Oma juuste eest hoolitsemine on tõeliselt oluline ning nüüd teeme tutvust tõelise innovatsiooniga. Anna, palun räägi meile lähemalt Lalga vetikapõhistest toodetest. No minu jaoks on see põhimõtteliselt olnud elumuutav kogemus kasutada neid tooted, et ma olin väga üllatunud ka esimene kord, kui ma need tooted jõudsid minuni, et ma mõtlesin, et ma lihtsalt proovin ära, et ma olen alati valmis proovima erinevaid tooteid, aga siis, kui ma pesin esimest korda juukseid nende tootedega, siis oli selline tunne, kui ma oleks just juukse juures tulnud. Et no see sama tunne, vaata, mis jääb, et juuksed on hästi pehmed pärast ja hästi kerged, et see tunne nüüd siis jäigi mul, et nagu käiks kogu aeg juukseris. Et need on selline võimalus ka kodus endal. Aga mida need Lalga tooted sisaldavad? Kõige tähtsam osa on see, et nad on vetikapõhised ja ei sisalda ei parabeene, ei sulfaate ja nad on väga hästi parandava toimega, eriti kuivadele juustele ja hästi niisutavad ka. Aga Anna, kui kaua sa oled neid Lalga tooteid kasutanud? Esimene kord ma kasutasin neid kevadel, ehk siis mai lõpus, ma arvan, ja nüüd siis elu lõpuni. Aga millised on su enda isiklikud lemmikud sellest tootesarjast? Raske on välja tuua kõige lemmikumad, aga ma olen kõige rohkem abi saanud just selle Seymour tootesarjast šampoonist. Ja ma arvan ka teine lemmik võib olla siis Sea Curly Locki selline kreem, mis on hästi hea selle volüümi toimega. Ja siis muidugi juukse parfüüm on ka lemmik igapäevane. Lealga sarja kuulub väga palju tooteid ja see valik on tõesti väga lai. Seymour tooted, need annavad parima niisutusse ja on välja töötatud kuivadele ja kahjustatud juustele. Sealver tooted on mõeldud kõigile blondeeritud ja triibutatud ja heledaks värvitud ja hailidele juustele. Sealight sarja tooted lisavad siis juustele mahtu ja volüümi ja rikastavad ja toidavad juuksed sügavuti. Kõõmavastane ja peanaha probleemidele on mõeldud C-Sculpt sari. C-Curl sari on mõeldud ka lokkidele ja taastab juuste loomuliku elastusse. Ning lõpuks on C-Hair viimlistustootede sari. Need on meid spetsiaalselt mõeldud siis täiendama ja koostöötama kõigi Lealga toodetega. Kust aga võib Lealga tooteid leida? Leiab siin samas Tallinna Ilu maailmas kaubamajas ja onlainis www.ilusadjuuksed.ee ja leiab sealt ka väga palju hooldusnõuandeid.